Bienvenido, bienvenida a la botica del letrero de la comuna. El aporte es totalmente voluntario, bienvenido. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before. La cerveza, la soda michelada, la orden. Está suave, no, ¿Sabes?